ububi kuyo inkosi uThixo wethu kukwisivele nezixolelo nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Kamente namhlanje kugqukani ngokuba ubukumkani bezulu sekukufuphi. Ndicela wonke umuntu lapha azincede azinweme ngokwencwadi yendumiso uze ungangeni ekugwebeni kwisicaka sakho ngoba kungalungile ebusweni bakhe namnye ohleliyo, ngoba xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono siyasikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi, kodwa xeshikweni sesivumayo izono zethu unyanisekile yena uThixo, ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ekwenzeni njalo singahanani sizifihle ebusweni uThixo onamandla onke, ngoba sikhonza uThixo bona emfihlakalweni kuba wethu wasezulwini. Koko sibe nakho ukuzixela, sizixele ngenhliziyo elulamileyo, inhliziyo ethobekileyo, inhliziyo elilayo, inhliziyo evayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo bele bakhe netafula yakhe lingenambaliso. Ngakho ndiyaniyala ndinithandaza nonke nina nikhoyo apha okokuba manindipheleke ngenhliziyo encwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye sonke esihlalweni sofefe lasezulwini nisithi emveni kwam.